Nollywood actress wey dem dey call am Angela Okorie don break this table wey be use one leg take stand. Kai, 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 kai. Exposé na your mate? My God. This Nollywood actress come out now, dey let us know say for that Nollywood industry wey you just see for there, most of them dey live a fake life. Make una listen. Talking about the females making it more than the males, it's not as if the males are not making it. They're making it, but people should just stop lying. People, all these females, they should stop lying. These people should stop lying. You will see somebody that just entered Nollywood. You're not even up to a year in Nollywood. You come and lie for people and say you just bought a house. And please, you just bought a house. Which money paid your house? Which money did you use in buying the house? You can't come and tell me that it's film money that is giving you the money that you used in buying a house. As she come out come talk this one now, many people gonna talk say, you mean say all these Nollywood actresses, you mean say all this money wey dem just dey flaunt, all this achievements, no be from Nollywood? Oh my God, oh. This Nollywood actress talk say she talk this thing wey she talk with her full chest. Say she no use back of her mouth take talk am. Ai! My God, some Nollywood actors and actresses now don dey confirm say this thing na truth oh. Even Sam George now don confirm am. See wetin she write. She say many just leave the house and come online to claim but their cup of zobo biko. My God. Na wa. So you mean say this Sam George now dey stamp this revelation with her full chest? Dey talk say all these houses, all these achievements wey all these Nollywood actresses dey flaunt for internet, say most of them say na just lease, the lease am, no be their own. But this matter, e get as e be. Na wa o, Legit Queens talk say all those people wey go frown at am, make dem come meet am. Say dem even kukuma know her na. Say she no dey give dem hand, she no dey give dem that leg. Say she go face dem with her full chest. Guys, this matter, e get as e be o. Well, people dey talk say no be say she just talk say all of them dey follow me, because na wetin some people dey talk now say, hey, so you dey try talk now say all these people now na men dem dey follow. No be say she talk say that all of them dey follow men o. She say make dem talk wetin dem dey do. Say no be for that Nollywood industry when their money no even reach 500,000 naira for one movie role. Now you go say you take build that kind house or you take get that kind achievement. Say make you talk wetin dey fetch you money. Guys, this matter e go hot o. Many, many of them now dey come out, dey stamp am, dey drop their own two cents join am. This Legit Queen, this thing wey you talk so, you sure say you no go get many enemies for this one? Na wa o, guys, na wetin she just drop so. I say make I still let una know. I don carry my amebo comot for here. Till I come your way again next time, guys. Remain blessed and bye bye for now.